Esta parece que ha tenido una vida bastante triste. Bastante triste y bastante bochornosa. Esto es por una cara y miren aquí por la otra cara. Ahora vamos a hacerle unas pruebitas y les voy a poner entonces después el video para que ustedes vean si ella cumple las condiciones, si tiene salvación, para que ustedes vean cómo queda y el rendimiento que va a quedar dando esta baterita de Bicimoto. Y esta es la baterita, familia, que les enseñé los otros días, que tenía un trabajo hecho con estaño, con alambre. Y aquí quería enseñarles cómo es que queda la batería ya una vez terminada. Ahora vamos a empezar a hacerle pruebas de todas formas para ver el rendimiento de la batería. Y después les voy a poner un video.